Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa bersama kami di siko dalam album Gek Maso Bajoget Smule yang diiringi oleh Jirok Live Music. Oke, yang akan menghibur dunsanak kito kasadonyo, Pai. Iyo, Jo. Di mano sajo barado. Baik nan di kampuang, iyo, ataupun di rantau urang. Atau indak pulang-pulang kampuang. Ha, yo bisa manonton langsung VCD ko, Pai. Ah, iyo, Jo. Ayo, nah itu doh, Pai. Ah, jadi, Jo. Langsung sajo kito hoyak pentas ko dulu. Dihoyak. Dihoyak, Pai. Alah, dak karoboh ko, Jo? Eh, bang diganti lah moyak, Pai. Ah, iyo, jadi ya pambagian rato, Jo, yo. Taruih, Jo. Pambagian rato. Kito perkenalkan dulu. Ah, sia-sia tu, Jo? Yang ado dalam album ko. Ado Don Gebot. Mak Oyak. Iyo. Sidul. Arman Sikumbang. Dan Sri Cherry. Oh, ya, ado cewek, bo, Jo? Ado cewek, Pai. Ayolah, bertabur bintang awak malam kini ko, Jo. Bertabur bintang bana, Pai. Untuk lagu pertamo ko, Pai, ya. Ah, jadi, Jo, jadi. Langsung sajo kito hadirkan batigo. Langsung batigo. Langsung batigo sakali, Pai. Ah, sia-sia tu, Jo? Ado Don Gebot, Mak Oyak, dan Arman Sikumbang. Oh, mantap, mantap, mantap. Dengan judul lagu Ratok Pasaman. Lambuik DJ.